Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir videomuzda beraberiz. Bugün sizlerle yeni bir projeye başlıyorum. Fakat bu proje diğer projelerime nazaran tecrübe ve biraz da elektronik ve makine bilgisi gerektiren bir proje olacak. Daha kapsamlı bir proje. Bütçesi de daha yüksek bir proje. Yaklaşık olarak 2000 liranın üzerinde. Çünkü son yaptığım hesaplamalarda 2000 lirayı geçmişti. Projeye yaptığım harcamalar muhtemelen daha da artmıştır. Son aldıklarımı hesaba koymamıştım. Şimdi öncelikle şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Dediğim gibi bu proje daha kapsamlı, daha yapımı zor bir proje. Onun için bunu yapmaya herkese tavsiye etmiyorum. Özellikle bana şöyle sorular geliyor. Step motoru bağladım, step motor çalışmıyor. Niyedir? Muhtemelen ayaklarını yanlış bağlamış çıkıyor. İşte sınır anahtarlarını nasıl bağlarım? Onun dışında kartın şurasına ne vermem gerekiyor? Akım ayarını step motorun sürücüsünün nasıl yaparım? Böyle cevabını bulmak gerçekten internette çok kolay olan soruları soranlar ya da bu sorulara cevap bulamayanlar bu projede gerçekten zorlanacaklar. Benim tavsiyem bu kişilerin bu projeyi sadece seyretmeleri. Gerçekten kendine güvenen, ben bu projenin üstesinden gelirim diyenler de bu projeyi yaparken kesinlikle ve kesinlikle benim daha önceki projelerde de bunlara tavsiyem olmuştur. Benim yaptıklarım birebir kopyalamayın arkadaşlar. Birebir kopyalayarak sonuca ulaşmanız zor olur. Öncelikle benim videomu ya da tasarımımı izleyin. Üzerine kendinizden de bir şeyler katın. Tamamen ve tamamen aklınızda bu tasarımı oluşturun, yerleştirin. Aklınızda olayı bitirdikten sonra işe koyulun. Birebir nasılsa burada adımlar var, yapılacaklar var, ölçüler var diye işe girişmeyin. Girişirseniz şunun boyu ne kadardı, ben bunu bu kadar büyüteceğim, boyu ne olması gerekir gibi sorular sorarsınız. Böyle basit soruların birçoğuna da zaten cevap vermiyorum. Şimdi dediğim gibi birebir yapacak olan kişiler birebir kopyalamasın. Bu onlar için bir yol gösterici olsun, bir örnek olsun. Kendi tasarımınızı kendiniz yapın. Benim için tasarım en başta kağıtta başlar, elle çizerek başlarım. Daha sonrasında da bu bilgisayarda 3 boyutlu tasarım olarak devam eder. Zaten şu an bu projemin tasarımını görüyorsunuz. Böyle bir tasarım yaptım. Birkaç defa değiştirdim. Bazı yerlerini değiştirdim. Tahmin ediyorum güzel bir proje olacak. Güzel sonuç verecektir. Dikey frezemiz. Bununla ilgili birkaç fotoğraf Instagram'da paylaşmıştım. Yine bu projede kullanacağım kesici motor yani spindle ve kontrol kartının birkaç tane videosunu YouTube kanalımda paylaşmıştım. Şimdi de projemin alt tabanını yapacağım. Alt tabanı şöyle bir alüminyum bloktan oluşuyor. 12 mm kalınlığında bir blok. Bunu Metal AVM diye bir yerde kestirdim. İnternet üzerinden sipariş alıyor. Muhtemelen İstanbul'da Zeytinburnu tarafta bir sanayide oraya giderseniz de kestirebileceksiniz. 330'a 250 olması gerekiyordu. Fakat 2 milim gibi bazı fazlalıklar var. Ya bilerek bıraktılar ya da testerelerinin kesme payını doğru hesaplayamıyorlar. Bilemiyorum. Ama kestireceğiniz zaman mutlaka ve mutlaka tembihleyin. Şu ölçülerde kesin olsun. Fazlalığı, eksikliği olmasın diye onlara bir hatırlatma notu ya da telefonla arayarak söyleyin. Şimdi alt tablamızın deliklerini ben kendi tasarımımdan çizdiğim alt tablodan şöyle bir çıktı aldım. SolidWorks'te tasarımlarımı yapıyorum. Buradan teknik resim boyutuna geçip şu alt tablonun bu A4'ten büyük bir boyut olduğu için tamamını çıktı alamadım. A4 boyutuna benim için önemli olan kısımlarını aldım. Şöyle olacak. Şu delik sırası da şuraya kadar devam edecek. Burada çok önemli stratejik delikler yok. Benim için şunlar önemli çünkü buraya profiller yükselecek. Bunu birazdan bant ya da başka bir şeyle buraya yapıştırıp bu delikleri işaretleyip sonra delme aşamasına geçeceğim. Hemen başlıyorum.
Evet arkadaşlar, neredeyse bir gün uğraşın sonunda alt tablamızı işledim. Profillerimizi, hem bunları hem de dikey olan profillerimizi yerleştirdim. Burada da arabalarımız ve kızaklarımız şuraya ve burada da şuradaki tablamızın üzerindeki X eksenine bu şekilde 2 tane kızak ve araba yerleştirilecek. Bu videoda yapacaklarım bu kadar olsun. Bir sonraki videoda bu rayları profillere göre hizalayacağım bir komparatör kullanaraktan. Onun dışında bir de bu profil ve rayı tabii ki buna göre hizalayacağım. Hem profiller dolayısıyla hem de raylar birbiriyle paralel olması gerekiyor. Yine aynı şekilde şu 2 tanesini de yapacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.